Awle, kipak um a, tuni i Sunday School zillai maban sunzawm thei ding a i um ziakin, hun pha ei pitu Pathian kiang in kipak thu um hen la. Tuni hin Peter thot khat bung 2-na sung hi enkhawm dingin kisingsa hitin u. Sunday School zillai routine ah khan bung 2-na hi châng 1 apat châng 17 chan hi zillai pathumna in a pang a, chun châng 18 apat 25 kikâl hi zillai palina ahi. Zia zillai panite gel hi tuni hin enkhawm kit ding kisa hitin, a khatna dingin Peter thot khat bung 2 châng 17-na hi enkhawm hitiu. Elo, châng 1 apat 17-na ka tina. Zillai pani, tuni hi zillai pathumna hi, a pathumna ah châng vop ahile châng 10-na ahi. Châng vop khat ve hung sim ing ka. Malai khan nam la hi pua a, tu'hin vang Pathian namte la hi tau hi. Malai khan zangaina la mu pua a, tu'hin vang zangaina la mu tau hi. Lalpa'n a thu thiang i sim i chan chiat in ei malsawmpiak hen la. Hi kha tuni a ding ah i châng vop ahi. Pauchapna hon nei ing ka. Lalpa, la thu thiangtho ka zilnau maban sunzawm thei ding ah hun pha lei piak ziak un la kiang kipak thu ka gen uh ahi. Peter thot khat bung 2-na sung tuni hin zillai ni in khen himaleh khatvei tin ka enkhawm gua a, la hatna in kamau ei puipiak unlang, hiti gual ah chun la doi dan tak ah la mipite'n ka phatchuampi ding uh Hepa, gendok thei, suidok thei dingin nangma'n kamau ei puipiak dingin la khut ah hung kivop sek in la panpina Jesu min in ka don uh ahi. Amen. Tuni Peter thot khat bung 2-na châng 1 pat 17-na i etna ding uh hin Sunday School lesson dungzui khan, a thupi ding ahile suanghingte leh nam thiangtho ti ahi. Tuni a i zillai uh hi khen dan thum in ka hun khen a. A khatna dingin châng 1 apat châng 3 chan hintin, a nina in châng 4 apat ah châng 10 chan hintin, a thumna ding ahile châng 11 apat ah 17 chan hi ding ahi. Châng 1 apat châng 3 chan hi a thupi dingin, gingtute'n i bawl ding uh leh bawl lo ding ti hi enkhawm leu hen ka nuam a. Châng 1-na chun hiti hin a kizik ahi. Chutichun, engsiatna zosia, gukkhelna zosia, lepchiana zosia, enna zosia leh gensiatna zosia haisan un, a ti ahi. A patna hin, chutichun ti'n a kipan a. Hi chu English pau ah chun therefore a kiti. Chuti ahile, ama âng ah bung 1-na ah thu kizikte haw kha ngaitua ving veng inlang, zia haw chu la lungthim ah koi ah, hinkhua la mat ding, hiti gual hinkhua la mat ding ahi ti gen nuam ahi ti hi vak he leu hen ka nuam ahi. Châng 1-na ah a gen chu, chutichun, bangziak a chutichun a ti hem ti leh, hukhingna lopi tak Jesu Khrista thisan jal a chang ta, Pathian in nam chi, nam têl bik ah ei koi a, chi le kumtuang chi, chate suante hi ding ah ei chêl, ei têl ahi tâk ziakin, khawvel mi mai mai hi ta pua a, chun Pathian chate, van mite, van ah golua dingte hi tâk ziak un a tina hi. Ziaziak ah chun engsiatna zosia, gukkhelna zosia, lepchiana zosia, enna zosia le gawtna zosia haisan un a ti. Zia tak ah haisan ding ah Pathian in Peter mangcha ah gingtute kiang ah piak tak mai cha, zia hun lai a gingtute kiang ah a la piakte hi bawl lo ding thil a la genna hi. A bik in zia hi midangte chung ah tatsiat hem, gukkhel hem, engsiatna hem, gensiatna i nei bep hilo in, gingtu leh gingtu kikâl ah nang uh a piangthak tate kha, nidang lai ah chun, bung 1 na lam kha i tai leh, nidang ah la pianthak ma-âng la ut ut la la bawl ui a ti gual khan, i pianthak ma-âng hinkhua kha talo hin, pianthak zawna hinkhua ahi tâk ziakin, a gingtu chanpite lak ah le zia ti gual thil hi bawl lo ding tina ahi chu. Tunin gingtute haw in, khat le khat kikâl ah, engsiatna hem, gukkhelna hem, lepchiana hem, enna hem i nei ahile, ei le i khanto lo, ei le i baibaw ding bep hilo in, i gingtu chanpi zia ti gual gensiatna, engsiatna, gukkhelna i neinate kha le kisuthang tawm ding, kisubaibaw thei ahi ti i het ding doi em ka sa. Chun zia tak ah Peter in a vak gen nuam pen khat chu bang hem i ti kit ahileh, zia ti gual thil chingte hi spiritually stagnant ahiu ti chu. Dil ah tui kidil den, a luandawna ding bei maw. Tui a kidil den, a luandawna ding a bei ngei ngei le chu, nen chitin um intin zia chu, tui thianglo, tui hinglo i ti ziak uh kha hi. Chun gingtu kiti chun zia ti gual haw hi i chung ah, i umsak ah, nidang lai pianthak lo lai ah i la bawlte haw thil ahi ziakin, mi piangthaklote tawh et den ding thil le ahi ziakin, ziate hi pat ah i pawtdawsak lo ahi chu chun ei le spiritually stagnant ki den ding, kikhangto theilo ding, stagnant kiti chu kidil den maw, ti kha a mun khat ah um den ding, masawn mawng mawng lote ki ding ahi chun, thagau lam ah Pathian in nam têl a hun nei tâk ziak un, chi têl a hun nei tâk ziak un, hukdamna hun piak tâk ziakin, bung 1 na i gen gual kha progressive sanctification, thiangthona lam manaw zing ah, Lalpa â ding ah, pitinna lam manaw zing ah kalto ding ah ei doi ziakin zia zosia hi i paidaw ding uh ahi, a ti ahi. Chang 1na a gen hi. Chang 2na chun, hukdamna la khanlet theina ding un, nausen pianglimte gual in thagau lam nawitui thiang chu ducha zing un a ti chu. Chang 1na thilte haw zosia, thil phalo zosia kha haisan unlang, maw, haisan unlang, zia sâng ah chun thilpha hawl un, maw, thilpha hawl un a tina ahi. Hi tak ah a vak gen hi, nausen pianglimte gual in thagau lam nawitui thiang chu ducha zing un a ti chu. Thagau lam ah baibawpi dingte haw pai mang ah, Lalpa â ding ah, khantona ding ah an thak hawl ding a genna ahi tak a gen hi, an thak hawl ding maw. Tak ah nawitui ti hi, a bik tak mai cha in, zia First Peter, Peter thot khatna, sim ding ah Peter in a la doisakte hi Gentile piangthakte ahi i tiu a, Gentile piangthakte Khristiante sukdudana ziak ah mun tin ah kithethângte kha ahi i tiu a. Ziate haw kha Khrista jal a sukduda ah sukgenthei um ah mun tin ah a kithethâng gentheina tin chang a thuk vang uh kha thagau lam ah hung piangthak pan pan, thagau lam ah mi thak hi pan pan ahi ziak un thagau lam ah Peter in nausen gual ah a vak tekhin a ziak ah chun nausen in nawitui a du gual in, nawitui hinna ding a nêk gual in nang un le zia ah mihing luipa in a nei etnate haw zosia, dan a i gen chang 1na thil kizikte haw zosia kha taisan in thagau lam ah thilphate hawl unlang, thil thakte hawl un a ti nopna hi. Hi tak ah, thagau lam nawitui a ti hi thilpha bep hilo in a bik tak mai cha Pathian thu a gen nopna ahi. Bung 1na chang 23na chun hiti hin a kizik a, mangthai zing thei chi se thei lak hilo in Pathian thu hing zing leh um zing dungzui ah piangthak la hi tau ti chu. Pathian thu hing zing leh um zing a ti. Chang 25na a tawpna ah chun, bung 1na chang 25na a tawpna ah chun, zia thu chu la kiang un chanchinpha hung kigen kha ahi, a ti ahi. Hi chun Peter in hechian ma ma ing a, gingtute haw a la pianthaknau kha leh chanchinpha ziak a piangthak la hi ua, Pathian thu kigente la ngai ziak ua, la ngaisak ziak ua piangthak la hi dungzui un, thagau lam ah leh la pitin theina ding un thagau nawitui hawl un la hi, thagau nawitui chu bang hem ti la bik tak mai chun Pathian thu hi ahi, thilpha bawl, Pathian doi lam ah toi, zia kha bawl un, zia kha, zia lampi khan kising, zia lampi kha zui un maw, a tina ahi, ti hi tunin va hile hen ka nuam ahi. Chang 3na chun, Lalpa phatna chu la tep ta ngal un, a ti. Chang 1na a thil kigikte kha la pai, la haisan u, chang 2na a i genteu kha la bawl u a ngai hi, bang ziakin em i ti leh, Lalpa phatna tepte i hi tâk ziak un, Jesu Khrista thisan ah tatdawte i hi tâk ziak un, zia Lalpa thisan ah Lalpa Jesu Khrista thisan ah tatdawte, Lalpa phatna tep tate chun amau doi gual hawl talo in Pathian doi gual a hawl ding uh ahi tina hi maw. Tu'hin le, tulai khawvel le i heu hila, mi i chung a phat ahileh i chung a phate doi dan i hawl u, i chung a phate in pha a sakte bawl ding i nop gual un Pathian phatna tepte i hi tâk ziak un, a lo leh Pathian phatna tepte la hi tâk ziak un Lalpa doi gual bawl un a ti ahi ti tuni hun ka va gen nuam kit ahi. Awle, khendan nina châng 4 pat châng 10 chan hi ahi. Châng 4 pat châng 10 chan hi Pathian mite ti in a thu lu dingin ka va koi a. Peter in a lekhathot simtute tilkhona a hun nei to pek a, a lekhathot simtute tilkhona a hun nei zaw ah chun zia tak ah hin hiti hin Khristiante um ding dan, a lo leh kochuamte, Pathian mite khawsak ding dan lam ah a gingtute a lo leh zia tak ah a lekhathot la simtute hi a pui kit nuam ahi ti hi tunin vak hile hen ka nuam a. Châng 4na chun hitin a kizik hi: Ama chu suanghing, mihingte doilo himaleh Pathian têl leh man tam chu ahi ti chu. Châng 2na khan hukdamna ah la khanlet theina ding un nausen pianglimte gual in thagau lam nawitui a ti maw. Nausen pianglimte gual in thagau lam nawitui ti khan a gen a. Zia kha ngaisak dingin a gen a. Châng 4na hin ahileh chu chu, ama chu suanghing, mihingte doilo himaleh ti chu suanghing thu a hun gen kit ngal a. Nausen a pat ah suanghing ti hung gâlkai ziang chu a khang chan gang ne, a khang kin gang ne i ti mai thei. Hilele, hi tak mun ah i va het ding a doi um ka sak chu, Paul hin, malak Peter hin Israelte kivaipuakna dan ah, Abraham in a zi Sara tawh nau a nei pua, a zi Sara in a suaknu nau neipi dingin a sawl a, khutileh ama a pat chu nu sak a lo leh ama a pat chu kei le nu khat ka hi theina dingin ti ngaituana nei hi. Na, mipi ting ka hi theina dingin maw, mi a sim ka hi theina dingin ti kha Sara in a ngaitua ziak ah, a suaknu kha a pawsal tawh nau nei dingin a sawl hi. Nausen kha a hung pian ahileh piting, insung khat siam piting ding ti hi Judate ngaituana a um ahi ziakin, a tângpi in eihaw khawvel sia dan mawngmawng le hi nausen chu, nausen a um den zing zing lo, a tângpi chu chu vangsiat i ti dem lo leh, thil a piang lo, mi lak ah um kha lo thil khat leh ni um chu um na ven ti hile le, a tângpi chu chu nausen piang chu a piting ding a kikoi hi chun, i tak ah nausen himaleu chun le, tuni hin suanghing, in piting siamdok ding hi la lungthim u la koi ding ahi ti lam ah, ti lam genpi nuam ah Jesu Khrista suang ahi dan hi tak mun hin châng 4na hin a hun gen ahi. Châng 4na gen chu ama chu suanghing a ti chu maw. Pathian phatna la tep ta ngal uh a ti ua, a ti châng 3na khan, châng 4na chun, zia Pathian phatna i tep uh kha kua hem ti leh suanghing Khrista ahi maw, a ti nopna ahi. Awle, hiti hin vak gen leu hen ka nuam a. Ama chu suanghing, mihingte doilo himaleh Pathian têl leh man tam chu ahi maw. Châng 1na a thugen i taisan ding leh châng 2na a thugen i zui ding chu bang ziak hem i ti leh, Pathian phatna i tep u, Pathian phatna chu bang ziak a i tep hem ti leh, châng 4na chun Jesu Khrista jal a i tep u hi. Jesu Khrista chu bang tawh tak hin tekhin hem ti leh, suanghing tawh a tekhin a. Zia suanghing chu mihingte'n doilo maleh Pathian in ama chu a lem guat, a bêl guat ahi ti chu maw. Midang in hethiam lo leu le, nang u vang, zia Pathian têlpa kha hechian a, ama gingte la hi ziak un, ama nungzui dingin, ama gual ah um dingin ka hun doisak la hiu a ti nopna hi zia tak mun ah hin. Chuleh, zia suanghing, mite'n doi, a doi lo maw, cornerstone poimaw tak hung hi hi Sam number 118 châng 22na pat ah kiladok hi. Jesu Khrista'n le khawvel a len lai khan chanchinpha genna in tekhin thu a dang dang haw a genna in, a la gen kha veu sek a zia tak hi, zia thu hi. Mathai bung 21 châng 42na ah, Marka bung 12 châng 10na ah, Luka bung 20na châng 17na khun Jesu Khrista ama ngei in le zia Bible châng hi, Sam number 118na hi ama'n le a la quote sek ahi ti hi vak hetsawn dingin ka vak tâklang kit ahi. Châng 5na chun, nang uh le suang hingte gual in thagau lam in ah lepto la hiu a, Jesu Khrista ziakin Pathian kipâkna lam thagau lam kithoina lan ding ah thiampu thiangthote la hung hi theina ding un, a ti. Bangziak a thilphalo taisan a thilpha bawl ding, Pathian doi gual bawl ding ah tilkhou hi vem ti leh Jesu Khrista ziak ahi. Jesu Khrista chu suang hing a ning ah, a ning kil ah um suang cornerstone poimaw pen ahi. Zia Jesu Khrista cornerstone poimaw pen ahi bep lo in châng 5na chun nang uh le suang hing gual in a ti chu. Nang leh kei gingtute le suang hing i hi thei tau hi. Bangziak ah, bung 1na lam khan i genkhawm ta, Jesu Khrista pianthakna nei tate chu Pathian chate sak in a um ta, Pathian insung mite, Pathian chate ahi ta, Pathian family ahi ta, heir maw, golu ding ah Pathian in a guatte ahi tau a. Jesu Khrista le Pathian in golu ding ah a guat a, Jesu Khrista tawh unaute hi tak ziak un Jesu Khrista hina suang hing kha ei le zia hina chu i hi thei ta. Jesu Khrista hile chu suang hing lak ah le a cornerstone a poimaw pen in a pang a, nang leh kei le suang hing ama chung ah lepto thei a umte i hung hi tau ahi. Ti chu châng 5na ah, nang uh le suang hing gual in maw, thagau lam in ah lepto la hiu a maw. Jesu i pianthak tak ziak un Jesu Khrista chun ei le suang hing hung hi thei ta, ama chung ah chun lepto thei hung hi ta. Chun Jesu Khrista ziakin Pathian kipâkna lam, thagau lam kithoina lan ding ah thiampu thiangtho la hung hi theina ding un a ti ahi. Old Testament tawh New Testament kikhiatna chu, Old Testament hun lai khan kithoina kiti mawngmawng, biakbûk kiti mawngmawng hi Levi chi a mite in a bawl sek uh ahi. Aron suante in a bîk tak mai chan thiampu hina a lau a. Ahinla tu gingthakte hi hile chu chu, a bîk in Peter tak ah a gen, Gentile-te kiang zia hun lai ah, zia lekhathot la simte kiang khan, Pathian doi lam bawl un, thilsia taisan un. Hutileh Pathian â dingin mantam in la tin u, ama â dingin tin khang, ama min in khangto zel in la tin u, Pathian nam têl bep lo in Pathian in a têl thiampu chi ah nang le pang la hi tau ahi a ti nopna ahi. Hi chun tuni hin hi tak ah i va het ding ah doi um ka sak kit ma ma chu, Judate hun lai khan chu ut hun hun ah Pathian va kibe eng theilo, ta chuleh ut dan dan le Pathian kibe theilo ahi. Temple a chia u ngai, Pathian kiang ah va kithoi ding ua leh kithoina ding thil a lat u ngai. Tu khang a nang leh kei i hile chu, i umna mun ah hoi tak mun hinle eima ma ma, i umna, i taksa, i hinna hi Pathian chênna temple hi ta, nang leh kei le thiampu ah siam i hi tak ziakin Pathian be eng thei, zia ding ah chu siam la hiu ti kha tak mun hi a vak gen chian nuam pen khat chu ahi ti hi i het thei ding un ka vak gen kit hile phan a. Tu'hin châng 6na pat a châng 8na kikâl vak en kit hitin u. Châng 6na pat a châng 8na kikâl hi Jesu Khrista phatchuampite leh Jesu Khrista phatchuampi lote thu kichian tak in mu thei ahi. Châng 6na chun hitin a kizik a: Ziak ah chun Pathian lekha thu ah chun, Ngai un, Zion ah a kil ah suang poimaw pen têldaw leh man tam tak ka lem tai, ama gingtute chu mualpho pua'n au, ti'n, ti ahi. Ziak ah chun nanghaw a gingte â dingin chu a man tam ma ma, a ginglote â dingin vang, insate suang doilo chu a kil ah suang phachuam pen a hung hi tai, ti ahi ngal a, ti ahi. Hichun, châng 6na leh châng 7na hi Jesu Khrista a gingte â ding ah chun ama chu i kalbiu poimaw pen, perfection, a lo vai leh kumtuang ah bukimna i muna ding uh, i kilepna ding uh maw, ka ti chu, kilepna ding ka ti chu suang khat chung ah pat ti a ban ban ah kilep sân tona ding ah poimaw pen pen chu a hung hi tai ti kha a gen chian ma ma ing a. Ahinla, a ginglote â dingin vang, insate suang doilo chu a kil ah suang phachuam pen a hung hi tai ti ahi ngal a. A ginglote â ding ah chun chu chu Jesu Khrista kha amau kilep sâng to theilo hilele, ziate chun le a hun gin kit ua ahileh kilep sân theina hi kit ahi, ti hi tuni hun hin vak hechian hen doi um ka sa. Chang 8na chun, chuleh zia suang chu a kipalnau le a kipuknau suangpi a hung suak tai. Thu chu a mat lo ziak un a kipal pai tau hi, zia gual ding mawng ah chu guat ahi la hi ta ngal un a ti ahi. Chang 8na chun, chang 6na leh chang 7na chun a phatchuampite, Jesu Khrista a phatchuampite â ding ah chun Jesu Khrista chu kalsâng se tona ding ah kilep tona ding suangpi ahi, himaleh le, a ginglote â dingin vang a kipal painau a hung hi tai a ti ahi. English pau ah chun ordain kiti a um a, a lo vai le, zia tak ah hi, zia ding ah chu chang 8na zik gual ah hin, thu chu a mat lo ziak un a kipal pai tau hi, zia gual ding mawng ah chu guat a la hi ta ngal un a tina lai tak hi, foreordination a lo leh predestination genna ah interpret bawl pawl le a um u. A piangthak lo haw chu Pathian in leilung siam ma-âng ah pat a piangthak lo ding a la guatsa ahi ti ah la pawl le mi a um u. Hile tuni hun hin pianthak lona ding ah predestination, gawtmun lût ding ah predestination ti chu Pathian in mi zosia a hepi ziakin, mi zosia piangthak ding a doi ziakin, zia chu, zia lam pang chu en i gen nuam pua. Hilele, zia tak ah i vak gen nuam pen zawk chu hi ahile, chang 6na leh chang 7na chu Jesu Khrista phatchuampite, Jesu Khrista gingte chun, ging le taksangte chun bukimna, a lo leh hukdamna channa dingin i phatchuampi ma mau, i kilep sân tona ding a hung hi. A phatchuam lopite chu kuate hem ti ahile, a ginglote chun, a ginlo ziak un amau â dingin Jesu Khrista chu kipal paina a hung hi tai a ti zaw ahi ma. En le chun tulai khawvel ah le mi mawl pente le piangthak thei, ahinla mipil tak tak kisate haw hi piangthak lo a tam ma ma zing a. Jesu Khrista taksang lo Pathian a um puai ti a, Jesu Khrista tângpuang tak ah Jesu Khrista a um lo dan sui hial ah gen pawl mi a tam ma ma zing a. Ziate â ding ah chun Jesu Khrista a thi ti hechian maleu leh amau â ding ah chun kipalna, Pathian taksan lona in a nei khawk lo ahi. Hi chu amau â ding ah a hamsiatna ahi ti hi i va het in ka va gen belap hile phan a. Chang 9na leh chang 10na chun hitin a kizik a, himaleh, a ti chu. Chang 8na khan Jesu Khrista taksang lote chu a vangsiau ti diam, amau ding kipalpaina hi thilphalo a hung hi ta maw. Thilphalo, Jesu Khrista chu amau ding thilphalo hung suak ta. Hilele gingtute chu, chang 9na gen chu, himaleh thim ah kipat hun kodok ah a vâk lopi tak hun kolutpa thilbawl lamdangte chu la tâklat theina ding un nanghaw vang chi têldaw, lal thiampu, nam thiangtho, Pathian mite ngei chu la hi tau a ti chu. Chang 8na chu gingtute in i chan ding uh a doilo ma ma ziakin, himaleh a hun ti kit ngal ahi. A taksang lote chun hamsiatpi in kipalna nei maleu le, gingtute â dingin vang Jesu Khrista chu hiti gual chu ahi puai maw. Gingtute â dingin Jesu Khrista chu hiti gual chu ahi puai. Ei â dingin vang thim ah pat ah vâkna ei pulutpa ahi, ti in a gen hi. Gawtmun zuan a chia zing lai, vangam lampi ei kawkmutu, thina lampi zuan zing lai, hinna lampi ei kawkmutu leh ei puiluttu Pathian ahi, a tina hi. Zia Pathian chu mite'n kipalpaina nei maleu le, gingtute â dingin vang chu hinna hung hi ta, i phatchuampi ma mau ahi, a ti. Hi chun, chang 9na chun nanghaw vang chi têldaw a ti chu. A phatchuampi ma mate, gingtute chu kuate hem ti leh chi têldaw a ti. Chi têldaw chu bung 1na chang 23na khan a se theilo, kumtuang a dai ding chi a chawkdaw ahiu a ti kha, zia kha a genna ahi. Pathian chi têldaw kiti chu Pathian tawh thuthung siam tate, maljawlna dongte leh dong zel dingte a genna ahi. A min in Khristian hileh chun le la pianthak lo ahileh, chi têldaw lak in pang pua'n la tin Pathian tawh thuthung neilo ding la hi. Ahinla, a piangthakte chu chi têldawte, Pathian tawh thuthung siamte a tina hi. A nina in lal thiampute a ti. Lal thiampute ti chu direct ah Pathian tawh kiho thei tate, Judate gual ah thiampu mangcha kiho ding tina hilo. Tuni'n le ei lak ah le ka piangthak hi ti ah, piangthak kisa zing lai, ama pauchapna taksang lo, ama ginna kha muang ngam lo mi a um a, direct ah Pathian in a pauchapna aw sâng lo ding ah ngaitua pawl, sâng thei ding ah ngaitua lo pawl bang a um u. Ziak a chun tuni'n mi piangthak tate, ginna neite chu hile chu lal thiampute direct ah Pathian access thei ta maw. A bik a Peter in tak ah lekha thot, a thotna ah a gen nop chu, zia lekha thot siamte kiang ah chun, Jerusalem in hung theilo maleu chun le, la umnau ah Pathian tawh kipawlkhawm thei la hi tau ti, la genthei haksat thuakna mun ah Pathian tawh kipawlkhawm thei la hi tau ti a gen nopna, a thamuanna le ahi. A ban ah chun nam thiangtho a ti. Tak ah nam thiangtho ti hi, vam sit set a thiangtho sit set lam pang genna hilo in, koichuam bikte maw, kochuamte a genna ahi. Gingtute hi ginglote gual ah hing ding hilo ah, danglamna bik nei ah hing dingte, zia chu nam thiangthote a tina hi. Danglam bikna, Khrista hepina jal ah danglam bikna nei ah thiangthona nei, thiangthona hinkhua mang dingte, Pathian mite ngei chu la hi tau hi ti chu. Bangmalo maite Pathian in a chate ei sak, zia chu a gen chian nopna lut lut hi. No Gentilete hileu chun le, Pathian in Pathian chate ding a hun têl ta, Pathian mite ngei chu hi ding a hun têl tâkte chu la hi tau a ti nopna hi. Chu chang, hi tak ah, chang 9 leh chang 10na pat ah i vak gen nop ahi chun, chang 10na chun hitin a gen sawn nalai a: Malai khan nam la hi pua a, tu'hin vang Pathian namte la hi tau hi. Malai khan zangaina la mu pua a, tu'hin vang zangaina la mu tau hi, ti chu maw. Malai khan nam la hi pua a, Israelte kha nam bik in a kisim u, hile tu'hin Gentile gingthakte le Pathian â ding ah chun nam têlte hi tau a ti nopna hi. Malai chun zangaina dongte hi pua a, tu'hin vang zangaina i dong u, i mu tau hi, ti kha gingtute in Pathian zangaina i don leh i mu a gen chian nopna hi. A ban in chang 11 leh 12na hi, khawvel mite mu ah ginna hinpi ding, Lalpa Jesu Khrista, Khristian i hina i ginna hinpi ding ti thupi in i vak nei hitin u. Chang 11na chun hitin a gen a, Doi takte haw, a ti chu maw. Mikhual leh malzin la hi ziak un thagau do sek, taksa nopnate chu haisan dingin ka hun ni la hiu, ti chu. Dan ei gen tak gual in Pathian doisakna chang tate, Pathian doisakna chang ah Jesu Khrista suangpi poimaw ah kilem to ah khangtote i hi tak ziak un, eihaw zosia kha doi takte haw ti kha, zia thumal kha Jesu Khrista'n ei konau ahi. Peter in le zia tak ah hin a gingtu chanpite haw kha doi takte haw ti'n a vak ko a, zia chu kuate hem ti leh Pathian hepina chang tate haw a tina hi. Pathian hepina chang tate haw, mikhual leh malzin la hi ziak un khawvel ah hi khualzin leh malzin mai mai gual ah hinkhua mang i hiu a, i chên denna ding khawvel ahilo ziakin, thagau do sek taksa nopnate chu haisan dingin ka hun ni la hiu ti chu. La umnau ah, la umna mun chiat u thagau do sek taksa nopnate haw, zia haw zosia kha la haisan ding uh ahi maw, la haisan ding uh ahi ti kha tuni ah Peter in a simtute kiang ah a vak gen nuam pen chu hi. Chang 12na chun, Gentilete lak in mêlpha tak in um un, chutichun hikhialna nei gual in hun gen se maleu, kanthâk ni phat leh la thilbawl phat uh a mu ziak un Pathian chawihoi in au ti chu. Gentilete lak in mêlpha tak in um un. Chutichun, hikhialna nei gual in hun gen se maleu ti chu. Hi tak ah Peter in a simtute, zia lekhathot simtute pi ka vak tilkho nopna chu bang hem ti leh, tuni a la chênna mun u le chêng thei talo a gam dang ah la jam vêlnau hi ngaitua leu chun Jesu Khrista la taksan ziak ua, la gin ziak uh hi, Jesu Khrista la gin ziak un mi khenkhat in a hun gensia ua, Judate hem kuate hem khat chun Rom sarkar kiang a hun gensia ua, ama haw ti gual in a um ui a ti ua, Jesu Khrista i taksan ziak u, ei muda ziak u, a hun gensia ua, a hun gensia ziak u khan, khualchian sese lo ah sukgentheina i chung un a, la chung un a hun sulang u, ziak ah chu jam la hiu maw. Himaleh le, mêlpha tak in um tho tho un a ti chu. La jamna gam u chun min a diklo tak ah a hung lawt ziak ah, a hun bawl ziak ah, jam vêl himaleu chun le, ginum tak in um leu chun ni khat ni tak ah le, zia i la bawl uh kha i la bawl khial uh ahi aw, ti nu hen tin u, zia bep chu hilo in, la ginnau kha la tukdet zing u, mêlpha tak ah Pathian thu tawh kituak ah hinkhua la mat uh ahileh, ni khat ni tak ah le, zia Gentailte a hun sugentheite chun, a hun subuaite, ginglotute chun Pathian nangma jal ah hun chawihoi ding ahi ti chu. Lopi ma ma zia. Ei chun tuni'n le ei Khristiante lak ah le a châng leh i hilona pi ei kigensiatna um intin, hilele ei hilona pi ei kigensiatnate kha le, thilpha ah i thuk ham ham ahileh min eima hinkhua pat ah Pathian lopina mudok thei hiu ti hi, zia tak pat zillai poimaw ma ma khat ahi. Khendan thumna, châng 13 apat 17 chan hi, chung ah thuneite za bawl ding ah kihilna ahi. Châng 13na chun hiti hin a gen a, Lalpa min in mihing kivaihawmnate chun kitulût un, vaihawmtu lian pen lalpen kiang ah hi hen la. Châng 14na, thil hikhialte gawt ding leh thil hiphate pâkcha ding ah guat sawn gamvaipate kiang hitaleh, a ti chu. Hi tak ah Peter in gingtute hi good citizen hi ding ah a chialna ahi. Châng 13 leh 14 hi zia lekhathot simtute hin hechian ma ma intin u, bawl haksa chu sa ma ma ding ahiu ti hi a kilang ma ma hi. Lalpa min in mihing kivaihawmnate chun kitulût un, vaihawmtu lian pen lengpa kiang hi hen lang, thil hikhialte gawt ding leh thil hiphate pâkcha ding ah guat sawn gamvaipate kiang hitaleh ti chu. Amau kha, a bîk tak mai chan First Peter hi diaspora Christiante sukgentheina ziak ah vâkvaite jâmmang, a chênna gam u pat a jâmmangte haw sim ding ah kizik ahi ti. Zia a simtute haw hi a umna gam u mi vaihawmtute'n a sukgenthei ziak ua, a sukduda ziak ua, gentheina tincheng a thuak ziak ua jâmmang ahi ua. Hilele, zia ti gual a hung sukgentheitute la chung u vaihawmtute kha za tho tho un, la chênna gam u khan citizen pha tak hi ven maw, a gam mi pha tak hi ding ah a tilna, a chialna hi. Hi chu Lalpa min in a ti chu. Amau en leu chun chu haksa san le tin u, thangtawm in le tin u, hilele Lalpa min in thuk ham ham un, a ti. Zia chun la umnau ah chun citizen pha hi un ti in a gen ahi. Châng 15na chun, thilpha bawl ah migilote hetlona sukdai chu Pathian doi lam ahi ngal a, a ti. Zia tak ah i vak het ding ah doi um ka sak chu, ginum tak in la chung ah mi za bawl leu chun, hotute za bawl leu chun, la chung ah vaihawmte za bawl leu chun, na hun hekte kha Pathian in aw la hung sudai ding ahi ti chu. Tulai khawvel in le en leu chun, la chung ah hekna bawlte kha la panmun a dik nak nak ahileh, awl awl ah, a vaihawmtute hem, a law a dan chun ama diklona kha hun awl awl in hun kawkdok intin tak chuleh ama hung dai hi hi ding ahi. Zia chun la phat him him u, Pathian doi dan la bawl him him ahileh, zia la chung u thilphalo bawlte chu hung sudai ding ahi a ti nopna ahi. Châng 16na chun, Pathian suakte gual in zalen tak in um un, himaleh la zalennau chu diklo bawlna lemchâng in mang kiu in a ti chu. Vaihawmtute za ding, i chung ah mite za ding ahi zing lai in, i zalenna hetmil lo ding. Khrista i zalenna, Khrista i zalenna chu boundary bei ahi. Hilele, Churachandpur in i um a, DC in khuti in um kiu in a ti leh i um lo ding uh, zia chu i bawl ding uh ahi chu. Citizen khat hina a maw, Churachandpur gam a chêng mi hina jal un, Curfew ahi e, a lo ahileh lockdown ahi e, a ti le chu lockdown kha zui ding, zia chu government zana hi. Hile Khrista i zalennau kha lockdown sung ah Pathian thu sim lo ding tina um pua. DC chun, ei, zia chu la bawl ding ahi ti hen lang, Pathian thu tawh kituak lo kei bawl ding ei sawl le chu chu bawl lo ngam ding ah i zalenna kha hetmil lo ding, zia kha a genna ahi. A tawpna dingin chang 17na ah, mi zosia za un, gingtu suapite chu hepi un, Pathian lau in unla, lengpa chu za un. Khrista ah zalenna diktak neite chun chung ah mite za dan a thiam u, chun a gingtu chanpite hepina a nei u, chun Pathian launa nasatak mai a nei ui ti hi, hi tak mun ah chang 17na ah a gen lap nop pen chu hi chun, nang le gingtu diktak Jesu Khrista ah pianthakna neite la hi tak ziak un, la chung ah mite vaihawmte za unlang, la Khristian chanpite hepi unlang, Lalpa launa hinkhua mang un a ti hi. Lalpa'n tuni a i zillai khatna i gente haw zosia i chan chiat in ei malsawmpiak hen la.